Youths of Abhayadana Forest Monastery group-ottun ami ecche bekkunore umum hojpana ar patturu turu janer. Sroddhaban dayok dayika a bek public ba manyo gunyo manuchun bab-bei ma-bonun. Tumi hobor po gelle 14 tarigot ami ekkan je Toijong Cleanliness Drive gurinei ekkan program gocche gelle roibare 14 tarigot, jot nana NGOs amar Youths of Abhayadana Forest Monastery ba Abhayadana Forest Monastery gabucche gaburi joda dol, aro se loge nana NGO-ttun like minded manje amare support gurinei guri gelle 14 tarik robibare Toijong Cleanliness Drive gurinei guri Save Toijong, Save Lives ba Save Toijong, Save CADC gurinei ekkan program gocche, jot more than 100 manuj, 100-ottun bej manuj oyon. Tojongan je ecche hajor oi, nana manje nanakkan pele don. Tojongan olode amar lifeline, Tojonga belit dene bange jidukko manuj tan. Ei Tojongan jodi suge jai oi, hajor oi, onek munissoror osuk bijuk nana ekkan hoti obo ibenotte. Iben olode amar life-o dokke. Ibenottun ami pani hei, poranan amar ibenottun baje. Senotte ei Tojongan clean gurinei poriskar guri ragana dorkar, save gorana dorkar. Iben babinei babi Youths of Abhayadana Forest Monastery group-ottun gelle barot ami sei program-an organize gocche Toijong Cleanliness Drive gurinei. Te aro ekkan hujir hobor olode ejette 21 tarik, aro ejette roibare sittun bej dangor gurinei aro grand success gurinei bek public program organize gorir ami. Senotte siyot ami bek public-kunore, jara jara Tojongan save gorana dorkar, poriskar ragana dorkar, dol guri Tojonganore preserve gorana dorkar, iben babon ei dhoronor pure minded manuchunore bekkunore ami patturu turu janinei umum hojpana loi tomare ami battir. Ejette roibare aro 5:30-tai Rest House-o, Kamalanagar Rest House-o se ground-ot tubinei tubei ami aro ekbar gelle barottun bej dangor gurinei Tojong hajana program start guribong. Senottei mui mention gurim be ecche ibot ole ami amar puranor murottun umum hojpana loi specially aro invite guritte sigun olode CYCA, Central YCA, aro CMCSU, Central MCSU, te aro Chakma Mohila Samiti, MBA, Mizoram Buddhist Association, Tarum, te aro se loge olode Branch YCA, Kamalanagar 1, Kamalanagar 2, Kamalanagar 3, Kamalanagar 4, Kamalanagar 5, aro Kamalanagar 6. Se poredi aro ei ade haje Kamalanagarot 1, 2, 3, 4, 5, 6, jidukko village council agon, VCP hoite murubbi bekkunore ami umum hojpana diner batter ejo ade hodale bekkune ami aro ejette roibar program-an grand success guri, public awareness guri Tojongan hajebong, aro public-o idu ekkan dol message di ami je ei Tojonganot jen pai pele dena, hajor bijor pele dena, ini gom noi. Tojongan poriskar ragana dorkar. Hajebongo aro message-ano ami dibong. Te sei loge aro Chakma District Council Employees Association, Chakma District Council Teacher Association, te aro amar CEM-ore, chairman-ore, Chakma Council-or CEM ba chairman-ore, aro amar MLA, amar Mizoramor honorable MLA Buddhodon babure, te ta se barayo aro jidukko political leader agon, political parties agon, ecche CADC Congress age, CADC BJP age, CADC MNF age, aro hoto hissu political leader agon, parties agon, bekkunore ami soman soman hojpana dinei di, umum hojpana dinei di, amar poranor murottun umum hojpana dinei di batter. Ejo bekkune ade hodale ek loge ek jodai under the banner of Youths of Abhayadana Forest Monastery. Ei banner-o under-e supported by omuk NGO, somuk NGO gurinei. Aro jidukko public agon, jara YCA-o noi, village council-o noi, hintu public tara. Tara sande Tojongan poriskar thana dorkar, safe thana dorkar. Sei public-kunoreyo guro, buro, gabucche, atbucche, mile, morot, bekkunore umum hojpana dinei di ami hojoli gorir. Ejo ejette roibare aro dangor gurinei Tojongan hajei ami somajo idu ekkan message di. Ami nije hajor no guribong, poriskar guribong, nije hajor no guribong, manjoreyo hajor guribatte no dibong ba poriskar porisonno ragibatte inspiration dibong ibenotte. Te iben olode tomare umum hojpana loi batte nagan. Aro ekkan hoda mui mention gurinei no parongor, jen olode je kuno ekkan ham somajotte mongolotte guribette ole sot je financial support dorkar age. Jidukko manye e jabot amare financial support gocchon, Gelle barot suddenly ami organize gocchedi 100ottun bej members ba participants oyon. Jigune aro mone hone hoi monot sroddha hojpana jagine jagi pure heartedly donation gocchon. Siguno nangani olode amar jemon Mrs Mondira Chakma, te Ripono mabu, ama Homolanot jibere ami gacche gacche gurinei sini, se gacche babu mokku, Ripono ma. Te aro mui nijeyo, jokke ami meeting gorir gelle baro program an guribatte, nije mui ekkene jidukko pare mui donation dong. Te se poredi aro amar Tatu mabu Homolanogorottun, se poredi Birigudor babuyo, teyo tenga dan gocche. Aro amar Polin babu ji, mui ta nangan gome no pang, nijen nijen gurinei sibe ekko je ama under-e je good boy age, se nijeno bonno teyo tenga dan gocche. Se loge aro David Chakma, jibe SDO amar Changma somajot ekko dangor manuj, te David Chakmayo te pure heartedly, wholeheartedly tenga poije dan gocche sot SDO bo amar electricity department-or. Aro ei barayo ami bekkunor hojoli goritte onek manuj agon, hoito physically tojong haja ei no paribak. Hintu tarattun financial ability age, tara mone hole ecche jemon onyo onyo horoj age, jemon cool drinks hana, ekko ekko bile juice dibette, se dhoronor ekkan mone hoi, hand gloves hine poribo, plastic-o bag hine poribo, nanakkan materials hine pore, jugol hine pore, ei dhoronor je horoj age. Senottei hono ekko interested manuj, leader ba public ba somajor je hono ekko manuj, tattun jodi sroddha jagede oi, te jodi hoito physically ei paleyo do patturu turu, physically-o ei parete, aro tar financially-o ability age hiju dan guriber, sigunore ami appeal gorir, tara dan guri dek ei Tojong cleanliness programot ama idu. Ami bekkani transparency ragenei ragei se tenga poijegun ijeb gori. Mo under-e onek sikkito sikkito gom gom well educated puo agon, jigune seni okkore okkore 5 tenga, 10 tenga ini pojjonto mention guri guri dole ijeb goron. Senotte hono jaguluk obar nei financial iyeganodu. Aro jara jara paron, hamot ei no paron, tenga poije hoito iye guribar age. O mui bile paniyo hebatte ba cold drinks hebatte hiju tenga dan gorongoi, hand gloves hinibette bile hono ekkan dan gorongoi. Ei dhoronor tarar jodi support dibar mone hole umum hojpana dinei ejo ade hodale uje eji ami. Physically, financially ei dhoronor guri ade hodale uje eji. Te aro jara jara ejette roibare ebak sei programanot, sigune jara jara paron tara hi hi anibek siyen olode pani bodol hamakkai anibek jone. Ekko parok dibe parok backpackot guri ok mone hole te ba hono ekkan jaga loi agok. Haron pani habore, pani bodol icche hiniber sele onek tenga horoj on sindittun. Hittey ami gorottun ekko ekko pani bodol anileyo sendeyo pari tenga save guribatte. Pani bodol, te sei loge aro hi anana olode belsa, ba hi se hajor bijor angu dede pagara dokke gurinei sedokke jinis, belsa, ba hi plastigo bag, hand gloves, aro sei loge pagara, ei somosto jinissani aro plastigo bag tele tara ani paribak gorottun. Senottei ini gottei onek horoj pottro age. Arokbar hojoli gorim, jara jara wholeheartedly already tenga poije donate gocchon, mui nang mention gocchonge sigunore, bekkunore umum hojpana ar patturu turu, ei punyo hamanot tumi wholeheartedly donation goccho. Aro jarattun mone hoi siguno nangani, nang gram bekkani ami legi tenei to record ragebong. Ejo uji ejo financially-o support goro. Tojongan hajei, Homolanagaran hajei, bana Tojong noi, sara Mizoramot ama at least Changma area moddhe clean thana dorkar, poriskar thana dorkar, environment-an dol guri ragana dorkar, nature-anore save gorana dorkar, sorasori hajor bijor gorana dorkar noi. Ei campaign-an amar din din, din din bari jebogoi. Senottei ejo bekkunore aro mui ujebattei hojoli gorongor. Bekkun suge thakku, bekkun mongole thakku. Ejette roibare 5:30tai Chakma Rest House-o ground-ot 5:30tai benne jadi madi udinei bekkun sot dega degi obong, hoj pabi gurinei tubo tuppi obong. Se poredi sot egottor onar poredi te Tojongot laminei ami aro Tojong hajibongi. Te bekkunore patturu turu, bekkun suge mongole thakku, robibare dega obong.